Late Captain N Kenguruse MVC Memorial Football Tournament laga 7th edition shuru na kura age Assam Rifles pra Wednesday te ekta trophy parade rakhishe. Gute football laga rich heritage dikhaishe aro manu etu khel khushi pa khan ke ahishe. Procession te All India Radio Station Kohima laga announcer Vizo Senio Shuya thakishe aro etu logote traditional Naga music aro live band pra bi Lere Junction pra High School Junction tak jaishe, BOC Junction, Phulbari aro Tinbati Junction par kuri kene. Etu events pra ahi thaka tournament ke publicity dibole koshish kurishe. Late Captain N Kenguruse MVC Memorial Football Tournament tu November 1 pra shuru kuribole ase aro Nagaland laga districts alag alag pra teams khan part lobole ase.